Donghap there basa habar ke arlong kware ai hithi kalipura rong krener kep arat thopa tobar karang khasai kedeng Langke Royalong Central University kikim long le de jiangring nangke klang Corona ke so aburang bong koson si HS anparta HSL siasat lang kapidupo Kardom Karbi long life prime tama bir talong pen nilisami Julie baby nonor juik tha bir tang ton pen Kedam tang penangan aning kan pen donghap kedam atowar piarai malom arlong kipur akile kilit parpe gajok towar pen danglok hidi long le kana hok setami dulo Bangso puthak donghap thedong therebasa pen danglok rong krener ke bararatum arlong kwari bilong le lopu kham khesi rathur pak pen towar karang khasai kedeng Nuwati constituency Anglong Jasmine Anglong arlo ke dua Karbi ararat mapan mesen atowar pi selang pon bek nang jipura CM Tulilom Rohang MLA Balim Joram Ingling KAC Deputy Chairman Rite Singh Hetum Chelangsi Lokso arong pen donghap thedong therebasa habaran local MLA scheme pensi PMGSY atowar selang pon lo bangso ajok ratum aning karong pen cheleng pon long lo Bonta donghap Anglong arlo ke do stone quarry penang ananing kan pen arlong abe hapathir thip pen jo parni jo padap chibit me pin arlong ke pon dam patra chehila da jok towar hingno etlo bangso jok kemesen atowar setami non barla por an so se la bangso PMGSY atowar langbung lang terason se nang manrong lo bangso puthak rong ara ratum checha kon isi kache song padopon si towar karang khasai dengpon Oh, kadong Karbi long live ke lang arat tum doan pini nil tum Karbi long live team la pen penang an Karbi long apherang ke tum doan pini nil tum la dak nomadi constituency mate loksurong pen donghap thedong therebasa la bangso kache hala ratowar long sidolo non mate la bangso towar jasamet chugedam tang nikan hini aprang abarim MLA Joram Ingling la pen ladak deputy speaker Rite Singh hi alang litum kache paduk pon mate la bangso towar mesen nang ji pu alang litum PMGSY la bangso scheme deng pon central pen la bangso towar selam lo towar ki koka selam pon lo la dak pen dak loksorong pen therebasa thedong an la bangso soteng denta constituency sidame la dak nomati pen dak chehla un lo keluar kali lagi. Keluar kali lagi. Keluar kali lagi. Gampar tu, kira abang keluarga keluar tidak penting milik untuk apa keluar pisang kecil sei. Gampar tu bila keluar tidak penting Rongara ratum kedam tanga pora hutpen mon sampensi chingwa chingsai pon bomlo bonta aphiong arlong kwari atrak pacheleng onga joksi nilitum chesong ponang koplo arlong ke pona atrak doan ke tobar pi cheleng dundrinon kaprega tobar le cheleng non buta KAC deputy chairman Rite Singh hisatami than ponlo bonta alang lilam tami NEC joparni jopada bangso tobar pensi cheleng ponlo la sipini pena bangke la soa tobara long bangke arlong ke pona atrak cheleng long lelo pusi ratpen ning jepon ke thekulong mang lason jo kuari atom phan hala so hotpen il tum laso labang so towar klem bom hotpen nanga pas iksak dun hala bang so hotpen il tum chisong bom lo bon sitamen il tum phan nang lang plot nang dong rop ajoine alang li tum phan beleg atowar do hala pule nang li tum kuari tum an ke chehela no punili tum ha so hotpen chethan jingki bon sitame nil tum ake hai sar tum han tame chingwai chingsai pen sartum pen chingwai si sartum si than lo nang litum kwaria towar bangke akaprek chi ernoi akha deputy chairman si mohol tum han puiglo lapen kwaria malik tum han hang si puiglo sitame alang litum saralam ta arjuje banil tum rong arat alam ta arjuje nona bangke nili tum han ke chonghu pon bom lo laso towar non bangke pun ilo non bangke ke chonghu te gallo pula mela si pon bom lo lapen drain mukhas tame la towar ke sui nang or pilap lo longlor bangke la towar si nang tong phun der lo nitum dong hap arab doan ben ining ki pung si labang so towar bang ke non ke dampar bang ke sulilong lelo dampar upelo arlong ke roya gari bang ke tuteli sinli tum bang ke bon po
Nitum kedamtang penang ananing kampen towar kabe ko ano ne kisung kachechak nang lo ka Charlie osomar pendang lok hithi kulat kidunja phan anta kasiksak dokok lo piniar ni sarkar pen nang pipon therapy uthot arlong kware atum truck ka chelenga jok uthot towar pahing nu thu etlo lasi pini bena bangke arlong ke pona truck cheleng long liputa rar pen ningje ponthu la tubar king lu pena jok ko anu ni posto kasi ni tum dong habarata tum ni ning ta tum niklo kasi kwari tum bangke la so tubar bang hela le dia siki melo ma jok ka tum sita me la arlong ison son bangke helat ma si helat long ni lo ni tum dong habasor ta me ton te lo la arlong helat arlong kiraya gari phan kulote ni tum dong habatum ta me song ni do am ta me ni tum mangi tubar bang kinang son lo ha kumen tu adin pano ne ni tum dong haba pil the tubar ko ano ne kisung ko ano ne ko ha ni phi ni tu adin pen ta me bang ke than bom sipu Thedong there basa hawara longke arlonga hithi kali lasi pini pen bangso towar pia bangke kwaria truck cheleng ponlong nilo jongsi cheleng pondet pulote sodak pen chesongji lapen bangso ahut maduta angbong nangchi jogbunlong liputa rar pen ningje ponrinti denarong pen bikrom teron Karbi Anglong live Kedamtang bosik ni pioneer cap arni ajojir lo apor malom bokajan police atum kakhuru ka saike denga hod bokajan along gram krehini kangri kangrang hormu mate heroin kelongpon Asam along rialong drugs heroin pendanglok kaprek kangri kangrang hormu angkura phelong helang labji pura Asam police atum dode sangse katale basai kedeng por boma pora hod Karbi Anglong a police atum ta dode sangse tarli pon bomlo Lason si pardun ron pen katali basai ke denga hud kedamtang bosik ni pioneer cap arni ajojir lo apor malom bokajan police atum joy pen birta kelong megajok bokajan along kedo edon prabhasa hemalong kakhuruk damahut long layer lo kipip joy gram krehini heroin longpon bangso asa along kacherabdun akoi pen prabhasa achor Parboti Devi lapen asopo banghini Ramdev sa pen kapil sa atum aphan nebing nang poncheklo Kachini duna tengke bangso ahem to natum kiramtang penang anarni pen bokajana long drugs abeha klembom pusi chini dun lapen kenep long gram krehini a heroin hithia nam lake suri plikep doji pusi police pachini News X report Karbi Anglong live Karbi Anglong arlo kido Song phoatum non sarkar pen lamdon kache tok jelong nilitum ta che dondunlo bonta article 244A ave pulo tangte lamdon che tok dunde detsi kimiji pusi West Karbi Anglong labor union a hin pen kachoningri Pini dongka mukam Karbi hemtunalong nijang Karbi Anglong labor union atum pen pherangkya mai phaponsi West Karbi Anglong labor union a mai phu manaf kramsa kaningja tengke ningkan ko an pen lone Karbi Anglong kheilong ria pharman mate hemprek a pharman risim kangtang pen kache song ahut kidu kisung pen danglo aprana mui kedam nang dopiklo lasi non sarkar pen song phoatum lamdon kache tokji palo nilitum labor union a hin penta ninga khlong pen che dondunlo bonta bangso lamdon along Karbia khe ajir ding khloi pen akar I article 244A bang jongsi awe det pulo tangte lamdon chetok dunde detsi kimilo pusi kachuningri padopon Jom, pardon, Karbi Anglong live kelang ada orang sini Francis Kodom pilon la penon nili kido kela dongka mukam Karbi hemtuna long sido la si pinidak nili tum kelang la pendak kelang nang ko kala puson lo je Karbi Anglong West Karbi Anglong labor union atum pini kerang ke mai ke pa mai dak phalon la penon nili dak kelang penon sitong lo alang litum pena selang tum kopi te si pinidak kerang ke mai ke pa mal pen kopi te selang litum dak nang chiru mal bang solam te putak stam itu arju pandang non labor union long non mai kudo la pen chundang kado la kado polisi melang tum chetong lo kasi la bang su putak kopi pose alang litum pinidak kerang ke mai ke pa na ko mal bang solam putak pada ka chini dipa non mai kudo alang li mana pramsala alang li khana la kada alam the tum don arju pona jadi pinang litum dak kerang ke mai ko kopi te seng kerang ke mai ke pa pala Pini labang so ni tum Karbi Anglong West Karbi Anglong ladak ni tum Karbi Anglong labor union kan ke thana ko ke ni tum article 244 ko ni tum labang so mai papona ko lo ma ni tum apa adin tu kan kari suan ni tum Karbi Anglong ada tum ni tum ha apang kang ni tum kami dharna ke tu
Guwahati long laban Delhi long kita me lang itum pacipadu dam ceklu aru gitu dam lahai handbrake apartment ban ko ne lang itum ke thina laban ke prang PDS tum kita me ko ne ke thi la son na se itum Karbi long asong don tam me thi bang ro piklo laban la foxin ni itum pini Karbi long le bar union ban ke lang so mai si pa iknan kok lo tăng để non cái bạn gì anh niệm bóng song phò tụng còn cái san chế lòng nó năng tụi mình cái là article 244 putar ini follow cái mà follow là bằng số putar article 244 putar nó cũng có cái gì cũng gì Nili tum artikel 244 putar yang si nili tum aphan na papeng ponpi mate nang toki ponpi pulonte nili tum Karbi long lebar union panke ningkan pho nili tum kiduk kisung la panke nili tum hem avi rid avi tum si pinye la bangso mai ke phapon pose nili tum Karbi long lebar union long panke ningkan pho ke nili tum la bangso ningkan phong bang Karbi khai ke thi se me dak ni tum cepat thi ya ko ni methang cepat thi ya ko pati nili la bangso pini patini dan nang kollo Karbi khe tum aprang penta kar in nai laki article 244A henlo lasinili tum labor union atum pensatami nangli tum jongsi lamdon ka chetokalong article 244A bangta chetok dun lo bulo tangte nangli tum ka che songalong kai keta nang cherap che to dun verji lapen nang arjab dun verji puta kramsa sang ho pherang kya mayalong ningje dongka mukam pen wiki be Karbi Anglong live Bini prime time berta ke laponsi kang tonik lo